Tamam. Mister Asman from Asia and Mister Bapak Hanafi Arifin. Thank you very much, sir. I'd like to join Mister Munawi Arifin. Thank you for We are very happy to be with you all tonight. Welcome dinner in Makassar. Playing final with the Bagus. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Come slow as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. By me. One song for everyone. Let me introduce something. They are both goalkeeper and they are both Cambodian national team and they are brother. Okay? Rasa dia punya lagu. Kalau saya menyanyi, ballo lippa. Ballo lippa. No problem. No problem.